Riniti olanlar için özel bir formülümüz var. İksir aloe vera jel, Afrika sardunyası forte, enginar forte, alerji enfeksiyon içerik damla sakızı macun. Evet. Bu gördüğünüz iksir. Bağışıklık sistemini güçlendirir, damarlar açar, plakları çözer. Mükemmeldir. Kısa sürede kişiyi sağlığına kavuşturur. Kalp damarları acil ameliyat olması gereken kişi 6 haftada damarlar açar. Hiçbir sorun yaşamaz. Evet.